Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕстӕг, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕбӕрӕг уӕлахиздзау. Горӕты стадионы уагъд ӕрцыд телепроект «Дзырды финал». Дыууӕварсон ахастытӕ Уӕлдӕр тӕрхондоны делегацийы скусӕгон балцы Абхазы. Дохтырты сӕйраг ӕххуысгӕнджытӕ абон нысан цӕуы медицинон хоты ӕхсӕнадӕмон бон. Цъинагайраг кафджыты хорз ӕнтыст ансамбль «Арвырон» ссис фестивалы уӕлахиздзау. Фӕцис масштабон телепроект «Дзырд». Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Финал уагъд ӕрцыд горӕты стадионы. Ардӕм ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, уыдоны хсӕн нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Не мбӕстӕгтӕн дӕр фадат уыд комкоммӕ эфиры сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн саргъ кӕнынӕн. Финалы фӕстиуджыты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Сӕдӕгай адӕм ӕрӕмбырд сты республикон стадионмӕ. Республикӕ алы къуымтӕй дӕр ӕрцыдысты хайадисджытӕ. Боныгъӕд февзӕрдӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ам ис ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕ. Иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурсы уӕлахиздзау чи суыдзӕн, уымӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» лӕмбынӕгӕй ахъуыды кодта алцӕуылдӕр. Проекты хайадисджыты архайдмӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ сӕ хъус дардтой комкоммӕ эфиры. Бӕрӕгбонмӕ стыр бӕрндзинад равдыстой республикӕйы районтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрцыдысты финалистты фарсмӕ балӕууыны нысанӕн. Республикӕйы районты минӕвӕрттыл ӕмбӕлд паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы амонӕг Хуриты Батрадз. Горӕт стадионы комкоммӕ эфиры гомыл нымад цӕуы телепроект «Дзырды финал». Уый у историон цау. Дзауы, Цхинвалы, Знауыры, Ленингоры районтӕ конкурсы хайадисджытӕй бирӕтӕ сты республикӕйы районтӕ ӕмӕ цӕрджытӕ алыварсонӕй дӕр балӕууыдысты финалистты фарсмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъӕр кодтой, Финалы хайадисджыты нӕмттӕ уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕ фарсмӕ чи балӕууыд, ахӕм адӕймӕгты къордтӕ. Ирыстон у зӕдхуӕм, ысзӕдхуӕмыс. Ыс адӕмы мастӕй дӕн адӕмы рыстӕй, мӕ катайаг уымӕн ӕппӕт. Рӕстдзинад, рӕстдзинад! Дзырдтой слово, конечно, значимый проект для юго-осетинской действительности, для образовательного пространства и вообще для молодежи, чтобы мы и наша молодежь свой язык знали, любили, чтили. Махуӕнты ханӕрвӕрсыдтӕн, ардӕм фыццагӕй нырмӕ баджешко кӕнын мӕ фӕнды, цӕмӕй рамбулон. Бӕрӕгбоны кадджын уазджыты хсӕн уыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Мадзал райдыдта ног зарӕг сыхӕс кӕнынӕй, кӕцы сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд проект «Дзырды финалмӕ». Сыхӕстӕй кодта телеуынынадон раздӕры конкурс «Зарӕг-ы» финалист Дзуццаты Тимур. Уый фӕстӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмбӕлдысты финалисттыл сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ацы проект у тынг ахсджиаг. Сыппар Ацы мзӕвгӕ ныффыстон Кӕй зӕгъын ӕй ӕрӕджыты хъӕуы, тыхстӕн иуты. Хаттӕй-хаттимӕ ме мӕ лӕппутӕ хӕсты сты фӕлӕ мӕ уды тыххӕй, мӕ хӕстон лӕппуты тыххӕй. Куыд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыд кувӕм Хуыцаумӕ, цӕмӕй рыздӕхой сӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ныхас. Финалмӕ, цӕмӕй фыццаг бынат райсон, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуон ӕмӕ жюриты зӕрдӕмӕ дӕр. Финалисттӕ кӕсын райдыдтой сӕ бацӕттӕгонд ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕ арӕхстдзинадмӕ сын лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дардтой жюрийы уӕнгтӕ Кокойты Тарзан, Хуыгаты Альбина, Гаглойты Эдуард, Плиты Серго, Тыбылты Алан, Гадайты Лали. Растдӕр уыдон равзӕрстой конкурсы уӕлахиздзауы дӕр. Проекты финалы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аив зардӕй рухс кодтой ирон эстрадӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Ирӕн иу цин ӕмӕ иу зӕд, Ирӕн иу къонайы арт. Ирӕн хуримӕ исбарӕн, хурау дардыл пырх. йӕ хъал. Бӕрӕгбон уагъд цыд ӕртӕ сахатӕй фылдӕр. Стыр къӕвда дӕр нӕ бахъыгдардта мадзал дарддӕр дӕр уадзынӕн. Финалисттӕ аив бакастысты фӕйнӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы. Проекты финалы раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта проекты нысаниуӕг. Фынддӕсӕм майы мадӕлон ӕвзагы, ирон ӕвзагы бӕрӕгбон у. Мемӕ нӕ сабитӕ дӕр, нӕ кӕстӕртӕ дӕр, стӕй нӕ хистӕртӕ дӕр тынг раст загътой, цалынмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмбӕлон уӕззатыл уайы, уӕдмӕ Ирыстонӕн сӕфӕн нӕй. Уый фӕстӕ ралӕууыд уӕлахиздзауты нӕмттӕ зӕгъыны рӕстӕг. Проект Дзырд уӕлахиздзау ссис Чилӕхсаты Азӕмӕт. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕй схорзӕхджын кодта дипломӕй ӕмӕ ӕхцайы премийӕ. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Уаниты Валерияйӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Быценты Анастасия. Уыдонӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты финалисттӕ се ппӕт дӕр. Бузныджы фӕстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты телепроект зӕрдӕахуыргӕнджытӕ Мамиты Григори ӕмӕ Джиоты Оксана, афтӕ ма йӕ автор Бестауты Юля дӕр. Бязарты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фембӕлд бӕрзонд ӕмвӕзадыл тӕрхондӕтты иумиаг юрисдикцийыл 100 азы сыххӕсты цытӕн Абхазы бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад исы нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ бӕстӕты уӕлдӕр тӕрхондӕтты сӕрдӕрттӕ ӕрдзырдтой тӕрхондонон системӕйы дыууӕварсон ахастыты дарддӕры райрӕзтыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Абхазы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Саида Бутба фембӕлд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны делегацийы уӕнгтимӕ, кӕцытӕ Абхазы республикӕмӕ ацыдысты иумиаг юрисдикцийы тӕрхондӕттыл 100 азы сыххӕстмӕ ӕрӕмныхгонд мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Уазджытӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Саида Бутба бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕтӕн ахӕм нысаниуӕгджын боны се рцыды тыххӕй. Очень благодарна за то, что вы нашли время и возможность приехать к нам. Это была не близкая дорога. Спасибо большое, что вы сочли возможным сегодня разделить этот праздник с нами. Для нас это очень важно и ценно. В наших республиках очень много общего, что нас связывает. И этот праздник тому подтверждение, что и этот праздник стал тем событием, которое мы празднуем вместе. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууы Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Витали. Мадзӕлтты ма хайад райстой тӕрхонгӕнӕг Джиголаты Альберт ӕмӕ Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары ӕххуысгӕнӕг Хъӕцмӕзты Элина. Ваш праздник в судебной системе Абхазии, ну и наш праздник. Мы очень близко воспринимаем все, что здесь, в вашей республике происходит. И нам очень приятно было ответить на ваше приглашение. Мы с большой радостью и с легким чувством вот приехали. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой тӕрхондоны системӕйы фадыджы дыууӕварсон ахастыты дарддӕры райрӕзты фӕдыл. Афтӕ ма суагъӕмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Четкоты Регина, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы республикӕйы раздӕры генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы ныхмӕ бакодта уголовон хъуыддаг. Ома, йӕ куысты бартӕ фӕуӕлдӕр кӕныны фӕстиуӕгӕн уголовон хъуыддаг рахицӕнгонд ӕрцыд раздӕры мидхъуыддӕгты министр милицийы инӕлар майор Наниты Игоры ныхмӕ баконд цы уголовон хъуыддаг ӕрцыд, уымӕй. Ныртӕккӕ уагъд цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн оперативон мадзӕлттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рынчынты уавӕрмӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдарын ӕмӕ сыл аудын. Ахӕм бӕрнон хӕс ӕххӕст кӕнынц медицинон хотӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ куысты уӕлхъус вӕййынц суткӕйы дӕргъы ӕмӕ сын абон медицинон хоты ӕхсӕн адӕмон боны нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, быхсынад ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ архайды. Кабинет бацӕттӕ кӕнын, анализтӕ сисын, судзинтӕ саразын. Сменӕ рӕстӕджы республикон бирӕпрофилон медицинон центры астӕуккаг персоналӕн цъус куыст нӕ вӕййы. Цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы кӕм кусы, уыцы медицинон уагдоны кусджытӕн сӕ ӕрдӕджы бӕрц сты медицинон хотӕ. Уыдон кусынц хайӕдты ӕмӕ дохтыртӕн, феххуыс кӕнынц операциты рӕстӕджы. Медицинон хойы ӕхсӕнадӕмон боны уагъд ӕрцыд хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Грамотатӕ ӕмӕ квалификаци бафидар кӕныны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы медицинон уагдӕтты медицинон хотӕн. Награждается Бураева Диана. Рынчынты уавӕрмӕ ӕппынӕдзухӕй хъус дарын, аудын сыл, хосгӕнӕн процедурӕтӕ сын аразын, ӕппӕт адӕттӕ ӕнцон куыст не сты. Медицинон хо у дохтыры иууыл сӕйрагдӕр ӕххуысгӕнӕг. Уый алыхатт дӕр ис йӕ куысты бынаты ӕмӕ хъуамӕ цӕттӕ уа цахӕмфӕнды цаумӕ дӕр, банысан кодта ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр. Исход заболевания пациента зависит порой не от назначения врача, а от вашего ухода. Я еще раз хочу указать на то, что значимость этой профессии очень важна. Это очень тяжелая профессия. Министерство здравоохранения приложит все усилия, чтобы повысить квалификацию среднего медицинского персонала и использовать и расширить объем вашей помощи в том плане, что, переняв опыт российских регионов, мы думаем о том, чтобы привлечь вас к тем медицинским вмешательствам и услугам, которые ранее выполнялись только врачебным персоналом. Медицинон хойы ӕхсӕнадӕмон бон 12-ӕм майы нысан кӕнын сфӕнд кодтой медицинон хойы архайдӕн бындурӕвӕрӕг бритайнаг Флоренс Найтингейлы райгуырӕн боны цытӕн, кӕцы Хъырымаг хӕсты рӕстӕджы зылд цӕфтӕм. Бесаты Ульяна медицинон хойы куыст райдыдта студенткӕ ма куы уыд, уӕд ӕмӕ ныр фӕндзай азы рынчынтӕн ӕххуыс кӕны ӕрмӕст медицинон процедурӕтӕ аразынӕй нӕ, фӕлӕ ма хъарм ныхасӕй дӕр. Год работала в терапию, а потом переслали в инфекционную больницу. И с тех пор я работаю без перерыва в инфекционной больнице. Любая профессия, которую любит человек, если даже трудно, не кажется трудным, когда любишь. Спасибо. Когда любишь людей, когда любишь детей, когда уважаешь взрослых, стариков, не трудно. Когда вот кто-то тебе благодарность говорит, это очень приятно. Я благодарна, что оценили мой труд и вспомнили мое имя. Рынчынтӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сыл аудын у стыр куыст, кӕцы хъуамӕ цӕуа зӕрдӕйӕ, афтӕ нымайы Бесаты Ульяна. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Хъӕрӕсе-Черкесийы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы ансамбль «Арвырон» рамбылдта Гран-при ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны диплом. Ӕвзонг кафджыты йӕхимӕ райста Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта грамотатӕй. Церемони уыд нӕ дӕр. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион фембӕлд Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Арвырон»-ы коллективимӕ, кӕцыйы аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Гуссойты Ласко. Ӕвзонг кафджытӕ рамбылдтой Гран-при ӕмӕ фыццӕгӕм къӕпхӕны диплом. Ӕппӕт адӕмы хсӕн сӕмӕй ахӕм стыр бынат дын саргъ кӕной, уым фыдӕбон дӕр хъӕуы, фӕлӕ сӕ фыдӕбонӕн аргъ дӕр сӕвджын, уымӕн ӕмӕ нымад сты размӕ цӕуынц, ноджыдӕр хуыздӕр мӕстыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ фенын кӕнынц сӕ сӕрдоминаг, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ хорздзинадӕй изӕр кӕнджимӕ сын бузныг зӕгъдзыстӕм. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласкойӕн рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Благодарность объявляем директору Дома культуры село Цинагар Ленингорского района Гусоеву Ласко Гивиевичу. Гуссойты Ласко банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзонг кафджытӕ стыр бӕрндзинад равдыстой ахӕм масштабон фестивалы хайад райсыны хъуыддагмӕ ӕмӕ сӕ бон ссис республикӕ аккагӕй равдисын. Районы администрацийы къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр коллективӕн конд цӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс ӕмӕ хъусдард. Кафджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Ленингоры районы администрацийы номӕй грамотатӕй. Церемонийы фӕуды ансамблы артисттӕ сӕххӕст кодтой цалдӕр номеры. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фӕмардуӕвӕг хӕстонты номарынӕн Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс ном ссарыны нысанӕн 30 майы нӕ горӕты уагъд ӕрцӕудзӕн концерт. Хайад дзы райсдзысты зынгӕ зарӕггӕнджытӕ. Йӕ организатортӕ ныртӕккӕ цӕттӕгӕнӕн куыст кӕнынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Бирӕ лӕппутӕ хъайтартӕ фӕсух сты махӕй, Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджын знагӕй. Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты рухс ном ссарыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн концерт. Зындгонд ирон зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт сыххӕст кӕндзӕн ӕфсӕддонты номыл зарджытӕ. Концерты ма хайад райсдзысты ӕндӕр хуссарирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ма сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кӕндзысты хореографион коллективтӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы мадзалмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ хайӕ. Чидӕриддӕр хӕссыдис СВО-йы ма чидӕриддӕр фӕхъуыдис, уыдоны номыл кӕд уыдон ныффыстон зарджытӕ, уыцы зарджытӕ мӕ фӕнды уыцы концерты адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ бинонты дӕр мӕ фӕнды фӕхонын. Кӕд сын фадат фӕуӕд ӕрбацӕуой, адӕмӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой концертмӕ, цӕмӕй иумӕ сын сӕ ном ссарӕм, ма сӕ ферох кӕнӕм. Ныры рӕстӕджы нӕ хӕстонтӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ иумӕ ӕрмӕст Донбассы адӕмы нӕ хъахъхъӕнынц, фӕлӕ ма иумиаг знагӕй райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ дӕр. Концерт организацигӕнӕгы ныхӕстӕм гӕсгӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рух кӕнын ӕмӕ нӕ хӕстонты тыххӕй кувын, кӕцытӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц рухс фидӕны сӕрыл. Концерт ма дарддӕр Дженис Уӕлахиз зарӕг кӕс ныффыстон. Уыцы зарӕгӕй мӕ фӕнды бахахх кӕнын уый, шы удгосӕйджы читӕ баззадис не мбӕстӕгтӕй ма чидӕриддӕр нырма дӕр хайад исы СВО-йы ма тох кӕны, уыдон цӕмӕй госӕй, нӕнизӕй, дзӕбӕхӕй ӕрхӕццой сӕ райгуырӕн бӕстӕм, сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ бинонтӕм. Концерт уагъд ӕрцӕудзӕн ӕртынӕм майы паддзахадон киноконцертон зал Чермены. Билеттӕ уӕй цӕудзысты киноконцертон залы кассӕйы. Косы Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Америки Иугонд Штаттӕ ӕмӕ Евроцӕдис Гуырдзыстонмӕ бартхъирӕн кодтой санкцитӕй Мӕскуыимӕ авиарейстӕ куы сног кӕной, уӕд. Вашингтоны банысан кодтой, сӕ бон кӕй у, Уӕрӕсейы хӕдтӕхджыты чи райса, уыцы гуырдзиаг компаниты ныхмӕ санкцитӕ бакӕнын. Евроцӕдисы ма банысан кодтой, Гуырдзыстонӕн нырма дӕр йӕ бон кӕй у Евроцӕдисы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл кандидатты статус райсын. Мы видели комментарии, в том числе и Соединенных Штатов Америки, которые значит, обозначили те санкции, которые хотели бы исполнить. Вообще очень разная, значит, политическая ситуация сложилась в Грузии. Премьер-министр говорит одно, Гарибашвили, что они рады тому, что был снят визовый режим, а президент Саломе Зурабишвили наоборот. И, на мой взгляд, очень странная ситуация сложилась, потому что вот они по-разному оценивают эту ситуацию. И на самом деле все санкции, которые, скорее всего, будут введены, они также отразятся на дальнейших отношениях российско-грузинских. Но также можно увидеть и тот факт, что многие, наверное, жители Грузии все-таки были за. Там как бы разделилось мнение, кто-то рад этому авиасообщению, кто-то наоборот против. Но так или иначе дорога открывается, и мы посмотрим на дальнейшее развитие ситуации. Уӕлахизы бонмӕ дарддӕр кӕнынц мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы районты. Цымыдисон изӕр бацӕттӕ ӕрцыд Терегуаны скъолайы. Ахуырдзаутӕ бакастысты докладтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ уӕды бонтыл. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Терегуаны астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд мадзал фашистон Германыл фӕуӕлахизы боны цытӕн. Мадзалы организатортӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой хӕсты азты физикты архайдмӕ. Зӕгъӕм, уӕды азты арӕзт ӕрцыд термогенератор, кӕцыйы фӕрцы бастдзинад уыд передатчиктӕн ӕмӕ радиоприемниктӕн. Ахуыргӕндты хсӕн уыдысты Сиукъаты Николай ӕмӕ Гӕбӕраты Барис дӕр. Они готовили для партизанов, допустим, партизанского, для партизанов термогенератор. Среди этих русских ученых, среди русских ученых наш соотечественник Сиукаев Николай, он вообще мировой ученый мирового значения. Он астроном, он физик, он конструктор, конструктор, значит, архитектор волшебных кристаллов. А про Габараева Бориса Арсеньевича, крупный ученый, Он очень большую работу проводил во время нашей, во время грузинской агрессии. Мадзалы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, ахуыргӕндтӕ сӕ хайбавӕрд ӕрмӕст зонадмӕ кӕй нӕ бахастой, фӕлӕ ма фашизмыл фӕуӕлахизмӕ дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Сиукъаты Николай уыд студент, фӕлӕ ныууагъта йӕ ахуыр ӕмӕ ацыд фронтмӕ, фӕцис цӕф дӕр. Хӕсты фӕстӕ Сиукъаты Николай ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта зонадӕн ӕмӕ ссис зындгонд ахуыргонд, физик. 28 июня Академия наук обратилась к ученым всех стран с призывом сплотить все силы для защиты человеческой культуры от фашизма. В нем также говорилось, этот час решительного боя советские ученые идут со своим народом, отправляя все силы в борьбе с фашистскими поджигателями войны во имя защиты для мировой науки и культуры, служащей всему человечеству. В период с 1971 года по 1994 годы Борис Арсентьевич прошел путь от младшего научного сотрудника до заместителя директора института. А в 1998 году стал третьим генеральным директором этого же института. В 1980 году Габараев во Всесоюзном теплотехническом институте имени Дзержинского успешно защитил кандидатскую диссертацию по проблемам безопасности ядерных реакторов по работе на экспериментальной установке под Москвой, а затем и докторскую по той же теме. Сделано более 25 докладов на различных международных конференциях в бывшем СССР, Канаде, ФРГ, Бельгии, США, Швеции и других странах. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ӕмӕ бакастысты Уӕлахизы боны цытӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.